Билиҥҥи кэмҥэ дьиэ туттар дьоҥҥо араас материал дэлэй. Оттон хоту ыраах сытар улуустарга маны тиэрдии уустуктардаах. Маныаха киэҥник тарҕаммыт профлииһи мантан ыла абыйдар бэйэлэрэ таһаарар буолуохтара. Сыаҕы Үрүҥ Хайа бөһүөлэгин олохтооҕо Юрий Гурьев арыйда. Сиһилии кэлэр сюжекка. Үрүҥ Хайа бөһүөлэгин олохтооҕо Юрий Гурьев иитиэхтээн илдьэ сылдьыбыт баҕа санаатын бу күннэргэ олоххо киллэрдэ. Ол курдук ыраах хоту улууска тутар материалы таһар ыарахаттардааҕын, ороскуоттааҕын өйдөөн профлист оҥорон таһаарар сыах арыйда. Маннык наадалаах, туһалаах дьыала бары өттүнэн табыгастаах. Олорор түөлбэбит киэркэйиэ, үлэ миэстэтэ тахсыаҕа, удамыр сыанаҕа олохтоохтор баҕарбыт өҥнөрүн, размердарын талыахтара. 6 метралыы любой размеры быһабыт. Ону тэҥэ өссө биһиги сэндвич панеллэри, утепленный сэндвич панеллэри эмиэ оҥоруохпутун сөп. Холобура, гараж тутуутугар, балок тутуутугар. Ону барытын материалын аҕалбытым. Базальт уонна фанера, хаптаһын барыта кэлэн турар. Тыа сиригэр буолан баран хоту улууска маннык дьыаланы арыйар чэпчэки буолбатах. Биллэн турар, Юрий Юрьевиһы өйдөөбүт, өйөөбүт дьон баар буолан бу сыралаах үлэ саҕаланнаҕа. Биир оннук киһинэн Үрүҥ Хайа бөһүөлэгин баһылыга Порфирий Слепцов буолар. Производствоны саҕалыыр урбаанньыкка үөрүүнү кытта сөбүлэһэн, үлэ оҥоһуллар миэстэтин быһаарбыт. Наши это, предприниматели на деле доказали, что в северных условиях можно открыть любое производство. Впервые в арктических улусах мы у себя наладили очень нужное для нас производство. Сейчас будем ремонтировать крыши, обшивать дома, население будет покупать, строить, делать заборы. В общем, планов очень много. Юрий Гурьев саҕалаабыт кэрэҕэ тардыылаах үтүө дьыалата олорор түөлбэбитин олус кыраһыабай, тупсаҕай мөссүөннүүрэ саарбаҕа суох. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абый.